Nanti kalian pertanggungjawabkan peue nyang ka awak nyoe cok singoh di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Sehari sebelum pemilihan terjadi, serba 35 peunoh. Mau ibu-ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man fariha bi dukhuli Ramadan haramallahu lahu jasadahu 'alan niran. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puja itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, di mana Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek pesantren yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe, ibu bapak, hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar selawat dan salam geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Abi geutanyoe bersama sebagai pimpinan beserta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan, dan kepada dewan guru yang na di pesantren nyoe, di dayah nyoe, ustaz ataupun ustazah yang sangat lôn tuan muliakan, dan juga kepada gurée-gurée lôn tuan yang ka hadir malam nyoe, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun, yang sangat-sangat lôn tuan muliakan. Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe beserta dengan jajaran hukumnya yang lôn tuan muliakan, Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati, Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, dan juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Kemudian yang ulôn tuan hormati terkhusus kepada Bapak Abu Bakar AR di Aceh Selatan, mungkin sebahagian daripada fan beliau nyan keuh lôn tuan. Ya. Dan lam moto pun na lagu gobnyan. Abang RBT na inan. Na inan. Alhamdulillah, tanpa lôn sangka dan lôn duga, malam nyoe lôn tuan geupeumeurumpok oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan beliau. Mudah-mudahan beliau disehatkan selalu, dipanjangkan umurnya, dimudahkan rezekinya, kemudian teukeudi apabila nanti kembali kepada Allah dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Kemudian teristimewa kepada adik-adik lôn tuan, santriwan santriwati, generasi penerus bangsa dan agama di masa yang akan datang yang sangat lôn tuan sayangi. Terima kasih pada gurée teungku moderator acara nyang ka geuhôi lôn tuan duek dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, siat-siat akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah keu ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi nyoe seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah lôn tuan, out of control ucapan lôn tuan, gasa kadang na lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak dakwah ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan jih. Dalam hanjeuet tawoe. Sebab sudah terbiasa daripada lôn tuan ibu bapak jak bak dakwah nyoe dengan bahasa daerah lôn tuan. Jadi, enteuk kadang na sebahagian daripada istilah kamoe idéh, haba ataupun narit lôn tuan nyang kira-kira hana muphom ibu bapak, nyang kurang mengerti. Maka meunyoe na hal nyang lagée nyoe untuk ibu, harapan lôn tuan, peumuphom-muphom laju. Paksa ju peumuphom. Mangat bagaih selesai buet tanyoe malam nyoe. Nyang bagaih tawoe. Jadi malam nyoe pun lagée geupeugah lé Abi bunoe, mungkin 'et poh 3 malam nyoe trok. Insya Allah trok poh 3 malam nyoe. Tapi lôn inoe hana trok. Jadi mungkin karena keadaan ibu yang tak memungkinkan lôn tuan trép dong sajan ibu bapak malam nyoe. Peuet buleuen ka leubeh kureueng lôn tuan jak dakwah lagée nyoe gohlom piôh-piôh. Jadi leulah meumoto mantong piôh-piôh jih. Lom dan nyoe manusia biasa. Beutôi nyoe keutuboh si hai lé malam nyoe. Peutupat janji. Peutupat janji ngon gurée-gurée geutanyoe nyang na di sinoe nyan mantong. Jadi, mudah-mudahan teuk nyang lôn sampaikan nyoe jeuet keu iéleumé ibu bapak droe bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian seterusnya, nyoe ibu bapak malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji. Sebab pakon bertatap muka secara langsung tanyoe lagée malam nyoe belum pernah. Ini pertama sekali kita bertemu dan mungkin barangkali boleh jadi dan tak tertutup kemungkinan nyoe kali terakhir tanyoe meurumpok lagée nyoe ibu bapak. Jadi kadang sebahagian daripada abang-abang lôn tuan, kakak ibu pernah meukalon lôn bak TikTok. Na awak nyoe kalon lôn kadang-kadang teuk bak YouTube. Lheueh teuulang nyang dilée pernah lôn tuan sampaikan, tuwoe teuulang balek malam nyoe. Peue nyang ka pernah lôn tuan sampaikan, anggap mantong lheueh nyan teuk sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi diri lôn tuan sendiri, nyang kedua bagi ibu bapak, abang kakak nyang ka hadir keunoe. Sebab nyang lam TikTok nyan hantom lôn kalon, nyang lam YouTube pih hantom lôn nonton. Maka hana mungkin teuma lôn nonton lôn. Nyang lôn nonton nyan keuh lôn. Jadi kurang etis, tidak indah. Maka oleh karena demikian kadang lheueh teuulang-ulang teuk, nyoe anggap mantong ulang kaji. Dah ya. Kemudian yang seterusnya, bila penyampaian lôn tuan inoe teuk ibu bapak sebalik daripada nyang ka ibu bapak deungoe. Umpama, lôn peugah inoe teuk jeuet saboh-saboh huköm. Nyang ibu bapak deungoe bak majlis taklim han jeuet. Atau lôn peugah inoe teuk han jeuet. Nyang kakak abang deungoe bak gurée-gurée tanyoe di gampông geutanyoe nyoe jeuet. Nyoe kon ka meulawan, meulawan. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk ibu bapak, 12 jaroe lôn di ateueh ulée, lôn meulakée bak ibu bapak, neupeusaheh lom masalah nyoe bak gurée-gurée tanyoe nyang na di gampông nyoe. Inoe na abi, na gurée-gurée tanyoe nyang laén. Apabila geupeugah lé gobnyan teuk kon lagée nyan, lagée nyoe nyang beutôi, harapan lôn malam nyoe kakak ibu, neucok ata gobnyan, neutinggai ata ulôn. Karena beliau-beliau nyoe leubeh raséh, leubeh alim, leubeh mengerti syariat ketimbang ulôn tuan. Kon jeuet meunan? Alhamdulillah, nyoe ka glah tanyoe biu. Tak salah-salah ka peugah untuk ka glah. Dah lah ya, nyoe ka tamulai ju. Nyoe poh 11.30, hana lé tanyoe inoe. Buka gleh dulu. Nyoe Syakban. Ya. Beberapa hari lagi kita akan bertemu dengan yang namanya bulan Ramadan, bulan yang penuh rahmat dan maghfirah daripada Allah untuk umat Nabi Muhammad. Syakban, nyoe sebelum bertemu dalam Ramadan. Peugah Syakban ilée biu, ulang kaji. Bulan Syakban itu satu bulan yang dimuliakan oleh Allah, bahkan fadilahnya, ibu bapak, lebih daripada bulan-bulan yang lain. Di malam nisfu Syakban, di malam bulan Syakban nyoe na saboh malam inan, yaitu disebut dengan nisfu Syakban. Yang fadilah di malam nisfu Syakban nyan di bawah malam Lailatul Qadar yang na bak bulan Ramadan. Atau malam yang pertama paling mulia di sisi Allah itu ialah malam Lailatul Qadar, malam yang penuh berkah dan rahmat daripada Allah. Yang kedua, yaitu bagiannya, yaitu termasuk malam nisfu Sya'ban. Bak malam nisfu Sya'ban beberapa hari yang telah lewat, bak malam nyan, ibu bapak, paling banyak Allah mengampuni umat Nabi Muhammad. Allah akan geupeuampon umat Nabi Muhammad soe mantong nyang tem lakée ampon. Nyang hana lakée hana. Nyoe nyang na lakée ampon. Namun walau demikian, sebahagian daripada umat Nabi Muhammad, ibu bapak, walaupun mereka meminta ampun di malam nisfu Sya'ban, tapi mereka tak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa mereka? Mudah-mudahan tanyoe nyang ka hadir keunoe bang, bapak ibu dan ban bandum tidak tergolong kepada bagian daripada orang yang tak diampuni dosanya oleh Allah di malam Lailatul Qadar, di malam nisfu Sya'ban nyan. Pertama, ureuëng nyang hana geupeuampon desya lé Allah Ta'ala bak malam nisfu Sya'ban, qati'ur rahim. Orang yang suka memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana jimeugoe, tetangga ngon tetangga jimupake. Kemudian ngon tanyoe hana peugah haba leubeh daripada 3 hari. Nyoe ibu bapak droe ban bandum, apabila mantong dalam posisi nyoe, ketahuilah ampunan Allah tidak kita dapatkan di bulan, yaitu tepatnya di malam nisfu Sya'ban belakangan nyoe, Bu, pokoknya. Nah ya, nyoe memutuskan tali silaturahmi. Apalagi beberapa hari yang telah lewat kita baru selesai melaksanakan pesta demokrasi. Pemilihan dari DPRK, DPRA, DPRI, DPD, kemudian langsung bak presiden yang akan menjadi pimpinan kita di masa yang akan datang. Nyoe le keganjilan-keganjilan, Ibu. Dak jeuet. Nyoe abang-abang kakak lôn tuan ban bandum. Apabila yang kita pilih, yang kita pertahankan, yang tapeuteun-peuteun nangka nyoe, Ibu Bapak, hana meunang, nyoe bék mupake sabe-sabe tanyoe. Bék mupake sabe-sabe tanyoe. Sebab nyan pemilihan ka lheueh, pemilihan tanyoe sudah selesai. Jalin tali persaudaraan seperti biasa. Nyan ingat, Ibu Bapak droe ban bandum. Walaupun pemilihan pesta demokrasi telah selesai, tapi, nyoe ulang kaji biu, kita harus mempersiapkan diri kakak untuk mempertanggungjawabkan abang di hadapan Allah nanti ateueh péng caleg nyang ka awak nyoe cok. Ingat, eh? Malaikat menanti kalian. Betapa banyak uang saudara kita yang kita ambil, namun kita mengkhianati mereka. Nyoe lakée meu'ah bang malam nyoe, Bapak. Lakée meu'ah, Bapak. Kalau nyang inong-inong nyoe jujur. Jujur inong, toh nyang icok nyan icok. Nyang ramé nyoe, nyang banyak nyoe, Ibu Bapak, ya, nyang banyak menipu ini kita laki-laki. Dum ho tacok. Nyoe teuma tahila bang saboh nyan. Saboh na tacok. Han mumang caleg. Tim sukses meurabot ulée. Siapa yang salah? Caleg mengatakan tim sukses yang salah, hana habéh bagi péng. Tim sukses ka lheueh habéh bagi péng. Rakyat ternyata, rakyat. Kenapa pemimpin pemimpin kita tak baik, ternyata rakyat sendiri juga tak baik. Deuh gob-gob nyang salah tanyoe. Introspeksi diri kita sebagai yang dipimpin, baikkah kita ataupun tidak? Dan tanyoe pemimpin juga demikian, Bang. Bukan maknanya kami masyarakat itu tak baik semua. Oke, ya. Jadi, maka ya, bang-bang, kakak-kakak, bandum-bandum, nanti kalian pertanggungjawabkan peue nyang ka awak nyoe cok singoh di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Sehari sebelum pemilihan terjadi, serba 35 punoh. Mau ibu-ibu. Nyang bloe daster, bloe teu-ulèe, nyang bloe bajèe aneuk miet, na kadang sebahagian malam nyoe nyang teu-ulèe caleg. Ya kan? Jilbab, anu jilbab caleg nyoe. Pakailah, pakai, pakai. Berikan kepada anak-anak kalian. Jangan lupa, catatan tetap ada di tangan malaikat Allah Subhanahu wa Taala. Akan tapeutanggung jawab singoh bang Bapak di hadapan Allah. Amal kita banyak, Teungku, nyang nyan han gadôh tapeutanggung jawab. Man kiban cit cara, Teungku, supaya kamoe bèk kamoe meutanggong jaweueb singoh di akhirat, Teungku? Pulang balek, péng caleg. Pulang balek. Hana lé, Teungku, ka habéh, Teungku. Soe yue peuhabéh? Lakèe bak lakoe, pulang balek. Pulang balek. Nyan caleg nyang hana meunang, si deungon mumang tu. Nah. Serba salah nyoe. Nyang tukang peuilap-ilap caleg nyang geutanyoe. Dibom, geubom péng watèe nyan tu 100 pemilih, 100 suara, 301, 30 juta, bom. Ketika penghitungan suara, siblah nyoe. Nyang laén ho. Mahan geukheun lé Pak Salam Pasar Pagi ka kapolo. Ya kan? Memang itulah kenyataannya. Nyoe kakak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bagi abang-abang lôn nyang kalah, Bang. Mungkin bukon langkah droeneuh, Bang, dalam thon nyoe untuk menjadi wakil kami di DPRK atau DPRA adanya. Mungkin na 5 thon nyang akan ukeue. 5 thon ukeue singoh ék lom. Meunyoe hana meunang Teungku, ék lom. Hana cit meunang Teungku, ék lom. Sigohlom jak bak tanoh bèk peue. Ék. Nyan. Sebab kesempatan itu telah Allah berikan untuk kita. Tenang, Jo. Sabar. Mungkin hana terpilih tanyoe jinoe, Bang. Itulah yang terbaik menurut pandangan Allah untuk kita. Siapa tahu, siapa tahu bila tanyoe terpilih menjadi wakil rakyat di DPRK atau DPRA, siapa tahu pangkat dan jabatan itu yang mengantarkan kita ke neraka Allah Subhanahu wa Taala. Allah tak ingin kalian masuk neraka. Geupeuteun pangkat. Sabar, Bang, sabar. Sabar kalian. Hana bisa sabar, Teungku, péng le dak habéh. Soe yue jok? Iya, sabar. Memang kadang mungkin ya, keputusan Allah nyoe kebanyakan sebalik daripada kemauan kita. Itu wajar, Allah Maha Tahu, kita tak tahu. Le keputusan Allah yang terjadi bak tanyoe nyoe, kakak ibu lôn tuan ban bandum, tidak lain kadang-kadang di luar daripada kemauan kita. Inoe geutanyoe peureulèe woe bak takdir. Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Kita mau punya kehendak, orang lain juga punya kemauan, tapi kemauan Allah itu pasti yang akan terjadi dan itu yang terbaik bagimu. Ya. Kacamata pandangan tanyoe, Bang, jauh berbeda dengan pandangan Allah. Jauh berbeda, tak sama. Ibaratnya lagèe tanyoe tajeunguk rot dalam ruangan. Lubang kecil, melalui itu yang kita lihat. Pandangan Allah melalui di atas menara sungguh sangat jauh berbeda pandangan orang yang di